Eni kanon herkezini ilgilendirecek, hem tütün çekenneri, hem dä kim çoktan bıktı cümnä erlerindä başkalarının dumanından. Gagauziya insannarı kendi bakışlarını açıkladılar. Onnar tütünä karşı kanonnarına nasıl bakêrlar hem bu problema ne kadar aktual. Bana hiç engel etmeer. Это вред для малышей, для взрослых. Bu zararlı hem uşaklara, hem dä büüklerä. Ceza vermäk lääzım. Cümnä erlerindä dä, panayırda da, her erdä. İnsannarın suratı olmalı, çünkü bu hem zararlı, hem dä herbiri bunu lääzım annasın. Balkonunda, kendi evindä yalnızça içäbilir, ama yanında komuşu çıkıp dinnenmää, bunu da düşünmesi lääzım. Сами с собой общий язык найти. У меня раньше муж курил. Benim kocam eskidän içärdi, sora braktı. Şindi sanki içän insannarı esaba almêêrım. Belli ki, bana denk gelmeer, ama bizim bir komuşumuz var, hep ţigaranın parçalarını atêr. Ona söleeriz, ama duvara sölemiş gibi olur. Çok kızêrız. Bän dä annadım ki, artık evdä dä içmäk olmazmış. O zaman insan düşüner, evdä dä içämärsän, neredä içecän? Надо больше. İnsannara taa çok bilgi vermäk lääzım ki, ţigaranın ne kadar zarar getirdiini annasınnar. Zaman geçtikçä büük zarar verer, ama evin içindä, iş erindä ya da çok insan olan erlerindä içmemeli, çünkü o zaman dumanı soluyan insan içendän çok zarar görer. Cümnä erlerindä nasıl vardı, ölä kalsın, ama balkonnarda yasak etmäk çok ii. Bän her türlü cezaya karşıyım, ama dooru, bu beni raatsız eder. Saalık tarafından zararlı hem dä büüyän, geçän uşaa kötü örnek olur. Здоровье, если мы там проходим. Saalık için zararlı, yanından geçärkän zor solumaa, üsürük başlêêr, buna kim sevinäbilir? Hiç kimsey, hem dä bu cana zarardır. Конечно, мешает. Мешает, потому что дым влияет и на некурящих. Поэтому существует закон, где нужно курить в отведённых местах. Elbetki, raatsız eder, çünkü duman içmeyän insannara da belli olêr. Onun için yasak var ki, ţigara yalnız ayırılmış erlerdä içilsin. Yasaklar ţigara içennär tarafından boş karşılanmadı, ama biz içmeyennär için bu saalık korumasıdır. Hem dä kötü örnää herzaman başkası da var nasıl olsun. Onun için herkez ayırılmış erlerdä ţigara içsin. Помещениях. И надеемся на здоровое поколение. Eni kurallar başkalarının dumanını soluyan insannarı gerçek korumaa deyni doorudulu, söleerlär uzmannar. Devletin eni ölçüleri neydän kabul ettiini hem onnarın önemliini Moldova Respublikası Saalık ministerliin devlet sekretari Svetlana Nikolaesku annattı. Astăzi, inclusiv pe terenurile de Büün tütün çekmäk taa var uşaklar için oyun meydannarında, sport meydannarında, akvaparklarda, başka dinnenmäk erlerin yanında hem başka su dinnenmä zonalarında var. Bu kabul edilmäz. Moldova Respublikanın parlament tarafından yapılan bu adım bu erlerdä tütün çekmeyi yasaklayarak uşaklar hem gençlär için. Și inclusiv Parlamentul Republicii Moldova oferă protecție adăugătoare, suplimentară copiilor și tinerilor prin faptul că se interzice fumatul în aceste spații. Yasaklanmış erlerdä tütün çekmä kuralını bozan kişi 1750-dän 2250 leyä kadar para cezası ödeyecek ya da 40-60 saat cümnä toplum işlerini yapacek. Biznes adamnarına ya da kurumnarın administratorlarına deyni, angıları brakêrlar tütün çekmesini kendi erlerindä, cezalar taa üüsek. Görevli kişilär 10.500-dän 12.000 leyä kadar, yuridik kişilär için 13.500-dän 15.000 leyä kadar ceza alaceklar. Ayırı bir statya tütün hem nikotin malların satılması genç olannara. Bunun için 8750 leydän 10.000 leyä kadar para cezası bakılêr.